Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kepeikeu zie 17 tingkum kum 2025, kamai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Marasam News ndu railangbe tew ze, naikum tingkum kum 2025 kum ge North East Manipur State ge anui hezieme mina hangkat MBBS luipat kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai MBBS luipatbe pui zi zene Miss Isamhungle Alice Ndaime lei ze cheu zai pepeu zi zene George Hanglai Ndaime lei ze sa zai pepui zi zene Inzeule Victoria Ndaime lei ze kacheu de lei. Zai peram kelo zi zene Mpa Ngkang kelome lei ze cheu zai Manipur Tamenglong District gene lei ze kacheu de lei. Zai MBBS degree luipatbe ze JNIMS, Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science, Manipur, Imphal gene i ne ze luipat de lei ze kacheu de lei. Zai Miss Isamhungle Alice Ndaime ne naikum tingkum kum 2025 kum ge MBBS i ne ze luipat lube ziegene Mpa Ngkang Student Union benai a Mpa lui Assam, Nagaland, Manipur mpei gene penui suiyibe sam benai a recha gaibe sam ze anale MBBS kampatbe pui du ze penui suibe sam ze peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2025 kum ge Miss Isamhungle Alice Ndaime ne MBBS luipatbe ze Bachelor of Medicine benai a Bachelor of Surgery ge ze i ne ze pa ze MBBS ze luipat de lei ze sa lei. Zai pa ne naikum tingkum kum 2025 ge MBBS luipatbe anui hezie mengeu ze tew ndi gai ze anui hezieme zi ze tew ndi gai ze bambe ziegene pechu du mesuibe sam ze peichang gai zai chirumak ze ngkeu ne ze anui Zeme mangka kibaume lam gene Miss Isamhungle Alice Ndaime MBBS luipat lube ziegene mesuibe sam benai a recha gaibe sam ze peisi gai de lei. Pa ze MBBS luipat lube ziegene pa mâtatewbe ge peram pezat zai ngkeu ne ze anui hezieme hangge mâtatew gaibe pui chang ze bam ra zai chirumak ze pa mâtatewbe ge pechui ge mâ du kam ze nambe tew mak ra hangge hera ne du pe peireige hingnam gaibe chang ra de lei. Zeliangrong Mipui Association Assam gu 23 third annual meet cum election selection ze zemai kepeikeu zie 16 mai ge bam de lei ze kacheu de lei. Zai aizin zemai kepeikeu zie 16 mai ge bambe pebam zene N Kunzung ge bam de lei ze cheu ze pehî zene tingchu nchat 10 hige bam chu de lei ze sa lei. Zai chige Election Commissioner chang gaime, Returning Officer Lungcheliu Neume, zai chige Proceeding Officer anui pau Pauheu Neume, Zeliangrong Mipui Association Assam, zai chige recording ze azang Itomgang Neume, Zeme Council Assam, aibe bau ne chige nsi ze tinggeu gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze nzimai ge ze Zeliangrong Mipui Association Assam gu 23 third annual meet cum election bambe ge ze tettibe tingkum kum 2023 kum ge anale Ramheule UPSC clear tew lu zai pa ze Assistant Account Officer chang ze bambe ziegene pechu ze felicitation ze tew gai de lei ze sa lei. Zai chibai ge penui chige election bambe ge ze naikum tingkum kum 2025 gene wangkakadaibe tingkum kum 2028 riak kechangbe Zeliangrong Mipui Association Assam gu President Secretary hangge kahechibe ze kelang kakadai de lei ze sa lei. Zai chige i ne ze kelang gai lu zai penui tabam ge tewkantipbe ta ze tew gai lu ze nalangbe ge vote of thanks ze anui pau Advisor Zeliangrong Mipui Association Assam gu zai chirunmak ze Zeme Council Assam gu President tew ze bamme peu Shri Namki Neume ne nalangbe vote of thanks ze pei gai lu ze chige election ze luai gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu export ze tettibe keu 9% kantua de lei ze cheu ze chirumak ze import ge du 19% kantua de lei ze sa lei. Uttar Pradesh State gu Allahabad High Courtme ne hesamram gai ze SDMme ne mi chu du kedei gu pampaupeu hangge teleu dau lak lei ze Allahabad High Courtme ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai SDM ne kedei pampaupeu de, nang ne kedei pampaupeu de lei kacheube rang ra hangge SDM gu pe gu right ngga lei ze sa lei. Bangladesh kedeime ramme ze Indiaram kedei gene langtat dai ra hangge chunage governmentme ze mata ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chuna Bangladesh kedeime du namai keu ge du mina hang 300 sone du kieme du ze lang gai dai de lei ze sa lei. Jammu and Kashmir ge hênam sipaime mina hangchumme du ze nîm kakadai de lei ze cheu zai chirumak che tattibe hezie kechumne ge pebâm bam na ge encounter tewbe ge hênam sipaime mina hangserukme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. Zimai ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi gu residence ge Prime Minister Shri Narendra Modi benai a Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ze keke ze high level meeting ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige Amit Shah benai a Prime Minister Shri Narendra Modi Prime Minister gu residence ge keke ze high level meeting tew ze ngua mpau rabe suage Indiaram kedei gu NSA Ajit Doval benai a Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ze du chigene meeting tew gai lu ze tatpat rai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige sam petau dibe ramme misongga ze kikeu de lei ze sa lei. Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge keleu zai kakebuakbe lam ge zai chirumak che Turkey gu chunage Turkey benai Azerbaijan peireige action lube lam ge du chige hekikeu de lei ze sa lei. Indiaram kedeime chunage Pakistan kedeime peireige action lu dai ra hangge keda ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze Afghanistan kedei gene Pakistan kedeime hedui gutbe ze du dangnam ra hangge chunage keda ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Afghanistan kedei du Indiaram kedeime nga du nga gu lei ze cheu zai chirumak che chibe hedui ze tew nsau ra hangge 236 million dollar ze nga gu lei ze cheu zai chirumak che technical lam ge du help tew gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime menai Pakistan kedeime kakge keleu ze kebuak ze bamme zai chirumak che hereitewbe ceasefire tew gaibe lam ge Pakistan kedei gu Foreign Ministry benai a Pakistan kedei gu Deputy Prime Minister ne sa ze Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge ceasefire tew gaibe ze kepeikeu zi 18 ria hang rune ceasefire ze tew gaibe kau lei ze kacheu de lei. Zai kepeikeu zi 18 chang dezai nane Indiaram kedeime menai a Pakistan kedeime kakge herei ze tewchu dai dau dui lei ze kacheu de lei. Pelam zane ceasefire ze kepeikeu zi 18 ria hang rune di gaibe kau lei ze sa lei. Zai chi run mak che Indiaram kedeime menai Pakistan kedei gu DGMO me aibe lam ge keke ze ngua mpau gu lei ze du cheu zai chirumak che report gene chi pepe zai chirumak che Geo News se sa ze DGMO me Indiaram kedei gu Pakistan kedeime namai keu kepeikeu zi 12 mai ria kechangbe hang rune ceasefire ze announce tew gaibe kau lei ze kacheu de lei. Kane leus du kepeikeu zi 12 mai dadege keke ze ngua mpau kakedaibe ge kepeikeu zi 14 ria kechangbe ceasefire kai ra hangge mpau gai dai ze chipau chang kepeikeu zi 14 mai dadege DGMO me keke ze ngua mpau kakedaibe ge kepeikeu zi 18 ria hang rune penui gu ceasefire ze di gai dai ku lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene kepeikeu zi 18 mai dezaine Pakistan gu benai Indiaram kedei gu DGMO me keke ze mpau dai gu zai chige ceasefire tew ngga ra benai ceasefire kaisi dai rabe ze chige heki gu lei ze kacheu de lei. Kane leus du ceasefire ze kaisi dai mak dezai nane Indiaram benai a Pakistan kedeime kakge kahereibe ze herei ndu dai dau dui lei ze sa lei. Namai kepeikeu zi 17 tingkum kum 2025 kamai tingchu gu Zeme mâ ngkane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai'nsangne pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.